hyfryd bod ni fel Arosha UK yn gweithio ar y cyd gyda Undeb yr Annibynwyr. A mae gyda ni Carthen fan hyn sy'n dros 100 mlwydd oed. A i ni'n dymuno wedyn i gael pobl ifanc Cymru i ddod i roi negeseuon i hun amdan dyfodol y blaned o'r amgylchedd neu unrhyw beth sy'n poeni nhw. A mae gyda nhw cyfle wedyn i naill ai dynnu llun neu i ysgrifennu neges mewn geiriau. A bydd gyda ni Carthen cyfle wedyn. Wedi bod yn fisi iawn, mae gyda ni lot o luniau o anifeiliaid a coed a blodau a pryfed. Mae cwbl o negeseuon a gobeithio fydd mwy yn dod. Mae lot yn poeni am plastigion yn y dŵr a phethau felly a negeseuon am wneud yn siŵr bod ni'n ailgylchu. Dim jyst cael geiriau, mae rhaid bod pawb yn gweithredu nawr fel bod y newidiadau hyn yn digwydd achos i ni'n rhedeg allan o amser yn anffodus. Felly lleisiau pobl ifanc ar gyfer y dyfodol sy'n bwysig.